Ийэлээх буоламмын күн сирин көрбүтүм, бу орто дойдуну, нэлэмэн күөх халлааны, мин ийэм күн курдук сып-сырдык санаалаах, эйэҕэс мичээрдээх, эдэркээн бэйэлээх. Этиҥ эрэ оҕолоор, эһитини биһиктээн, киммит маннык оҕолоон, киһи гынар бүөбэйдээн, күндү ийэ барахсан. Ийэ хаамын күндү киһи ийэтэ суох, оҕо суох. Ийэ барыгар биһи барбыт. Ийэ миин утутар, ийэ миин дьин үөрэтэр, ийэ миин таптыыр. Этэр сылаас тылынан эмиэ киммит саатытар, эҥин нарын ырыаннан эһигини тутар, көмүс ийэ барахсан. Мин ийэм мин туспар кыһаллар, үчүгэй буоларга үөрэтэр, күнү быһа түбүгэ элбэх, ол иһин хойут утуйар. Сарсыарда эрдэ туран аһатан оскуолаҕа атаарар. Оҕо буолан тэҥҥэ ньуур, остуоруйа кэпсиир, үҥкүлүүр. Этиҥ киммит кичэйэн үтүө суолга үөрэтэр, эһигини тэрийэн, үөрэнэргэ көҕүтэр, кини, кини барахсан, кини, ийэ барахсан. Мин ийэм сайаҕас санаалаах, мин ийэм эйэҕэс мичээллээх, мин ийэм амарах майгылаах, мин ийэм элбэх да үлэлээх, мин өрүү кинини ахтыаҕым, мин күндү киһибин таптыаҕым, мэлдьи ийэбэр туһалыам, муҥур үйэтин уһатыам. Мин ийэм эдэркээн, итии истиҥ мичээрдээх, мин ийэм эриэккэс, астыыр аһа минньигэс, мин ийэм нап-нарын, уран тыла хомоҕой. Мамины руки тепло, мамины очи светло, мамина сказка во сне, мамины гены во мне, мамины мысли со мной, маме поклон мой земной. Если мамы дома нет, очень-очень грустно. Если мамы до долго нет, то обед невкусный. Если мамы рядом нет, холодно в квартире. Если мамы близко нет, плохо в целом мире. Если мамы далеко, детям очень нелегко. Я скажу вам прямо, берегите маму. Обойди весь мир вокруг, только знай заранее. Не найдешь теплее рук и нежнее маминых. Не найдешь на свете глаз ласковей и строже. Мама, каждому из нас, всех людей дороже. Сто путей дорог вокруг, обойди по свету. Мама – самый лучший друг, лучше мамы нету.